IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Formal alinuktan ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti Batak City ti pito a pasnek a geriatric building para iti nasaysaya at apan nakaaywan dagiti senior citizen. Ti baro a pasnek ket adaan ti kapasidad a 130 a kama, service wards, private rooms, intensive care units, laboratorio ken consultation rooms. Adaan met daytoy dagiti klinika para ti ophthalmology, occupational therapy, OB-gynecology ken lugar para ti urology studies. Sigun ti Mmmhmc ag serbi ti geriatric center akas one-stop shop tapno saanin nakasapulan dagiti nataingan nga agakar-akar ti na duma-duma a klinika para kadagiti kasapulan da serbisyo medikal. Nadakamat 45% kadagiti naldaw nga outpatient hospital ket senior citizen bayat a 16% kada kwada ket awanan ti naibukon nga appointment. Mauawis dagiti pasyente nga agpa-appointment online tapno nalaklakaken na sistemaan ti panagserbi. Agdamapay ti panakapapintas ti pasdek ken manamnama anan-anayan a maramat sakbay ti panagpatingga ti tawen. Ti sentro ket saan laing amang serbi kadagiti umili ti Ilocos Norte no di ket uray kadagiti agtaod iti kabangibang a probinsya ken rehiyon. Para iti IFM News, Idol Spider Rotas Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.